Bouteille d'eau sur la piste, merci. Allez, le flagman qui a donné l'ordre. Attention, full test décisif. Ça va? On va attendre. Ça va? Oui, c'est bon. On va attendre de voir ce que vont dire les personnes qui gèrent la remorque. On y croit. Allez, on va tenir. Allez, la troisième fois, c'est la bonne. Hop. Aïe, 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 aïe. Je pense que là, il a dû se faire une petite frayeur.